Mahal kita, Pilipino, Manila! May kami sa cable car. Iba pa pala yan. Oh, yun yung pinakamataas yung scary talaga. Takot ako dyan eh. Dito hindi eh. Next week. Hello! Philippine? Pilipino. Mahal kita. Magandang buhay. Video. Video. Mahal kita, Pilipino, Manila! Wala nga eh. Mr. Bean. Ayos ah. Salamat po! Salamat. Kadlo ba? Thank you. Madlo ba? Panis. Ayaw yung sumama ah. National anthem natin. Tinatugtog. National anthem.